J'étais dans ma chambre, j'entends le bruit dehors et je sors, j'entends des cris, on dit : « Ils ont tué tanti, ils ont tué tanti. » Je demande, on me dit : « C'est Moussa Yero qui a été fusillé. » Je l'ai laissée dehors, elle était en train de préparer. Je demande comment, qu'est-ce qui s'est passé ? On dit : « Il y a un pick-up qui est venu, il y a eu des troubles. Tous les enfants sont, chacun a fui, ils ont eu peur, les enfants sont dispersés. » Quand il est sorti, elle est sortie pour chercher les enfants, sa fille. Il a une fille de, vous voyez, vous avez vu des filles. Donc, ça tire n'importe comment. C'est dans ça, elle a reçu un balle. Elle est tombée. Je suis allé, je l'ai levée, j'ai trouvé, oui, effectivement, elle est morte. Mi alaa ɗo hari. Miɗo jogii occupation ji ka village amen Dalaba to. Miɗo ton. Ko jiwungo an kun oo ɗoo, e telen 13h30 ni, 45, o ƴetti téléphone paykun ɗoo, o noddi, o inni mi: "A, baaba, aru, ɓe fellii neene an, o maayi. Ɓe fellii neene an, o maayi, ar koni, ar kisan." Min, a, min ko no ɗum waawi wonirde? Après, mi tanti numéro ji voisin ɓe ɓen ɗoo fof, mi tawi fop no panique, no occupé. Mais, néanmoins, après, mi noddoyi goɗɗo goo ga, mi nani, tawi on tigi faalaaka lan wolande, problème o waɗi. Mais mi nani yimɓe no wulla ka micro. Bon, enfin, mi anndi ɗon, vraiment, o maayi. Awa. Après, mi nodditoyi, ɓe inni lan, c'est vrai, ɓe confirmi wondema o fellaama, o maayi. On a demandé l'autorité qui était en place de passer voir, on a informé le chef de quartier, il est témoin. Qu'est-ce qu'il faut, comment ? Parce que chez nous ici, nous, on se demande comment des pick-up sont venus pour sillonner. C'est-à-dire, nous, on se demande comment le problème là est arrivé chez nous ici. Parce qu'on ne connaît pas, il n'y a pas eu de bureau de vote dans notre quartier ici. Donc, dans l'entourage ici, vraiment, nous, on se demande comment le problème est arrivé ici. Nous, moi, je ne connais pas. On ne peut pas vous dire, quelqu'un ne peut pas vous dire qu'il y a eu des bagarres entre deux personnes ici ou entre la famille, entre ni un ethnie. C'est-à-dire, nous, on se demande comment le problème là est arrivé dans le quartier. Mais il y a eu plusieurs pick-up qui sont passés, et ils tiraient n'importe comment. Donc, c'est dans ça elle a reçu un balle. Ko yaltini mo ka suudu, o defu haa o gayni, parce que jiwun kun ko telen 13h45 ko noddi lan. D'habitude, nde mo so defi, ila ko ila e o gayna defude telen 14h, si telen haray mo eɓɓani leer nde fay ɓe iwata ka lekkol. Telen 14h, 13h45, comme ça, haray ɗum ɗon haray o gayni defude. Bon, o defi haa o gayni, gila bimbi ko kanko woni hari mo ɗon, o yaltaali. Bon, kono ɓay ɗon anndi paykoy koy, wano koy ɗoo. Woni seeɗa tun e nder ko waɗata kuskusu kon, paykoy koy yalti. Tawi no felleede e quartier on. Donc, o yurni ka baafe, o yi'i fof ɗon doga yaha. Donc, o yaali paykoy makko koy. Ɗum ɗoo, kun heɓaali oɗo boobo ni, oɗo kadi. Donc, e nder ko o yalti ɗon kon non, o yahi. Awa, e wi'o maɓɓe, ɓe yahi haa ka ɓe yahi ɗon. Ko ɗon, ɓay ɓe felli e nder ko ɓe dogata kon, kanko goɗɗo tiiri mo ɗon. O maayi. On a pris le corps, on a envoyé à Ignace Dine. On a informé, ils ont pris notre numéro et adresse, tout. Hier matin, on nous a appelés, on dit, bon, d'aller retirer notre cadavre, qu'ils n'ont pas la place pour garder. Donc, la famille s'est retrouvée, s'est trouvée vraiment comme il n'y a pas tellement de passages, il y a des troubles partout. Certains parmi la famille s'est déplacés, allaient prendre le corps, ils sont venus jusqu'au niveau des carrières. On a trouvé, c'est pas la peine de forcer pour venir jusqu'à Ansoumania ici. Sinon, c'est risque d'avoir un autre problème. Donc, Issa Yero a été enterré là-bas, à la cimetière de Hamdallaye. On a jugé nécessaire de la enterrer là-bas à l'absence de son mari pour éviter tout dérapage. Drapeau leydi ndi, ko en fof jeyi. Tenueji ko ɓe ɓorni ko, ko tenueji men. Puisque en fof eɗen yoɓude droitji men ɗin. Taxeji ɗin fof, citoyen ɓe fof no yoɓude. Donc ɗin taxeji ɗon, haray normalement, ko ɗi haani ko servugol civil on. Parce que e jogiiɗo finkaari, maa jogiiɗo pistolet, on o gerdataa e innocentjo jogiiɗo hayre. Meɗen tori justice on, d'abord, yo justice on wonu libre. Justice on yo wonu libre et indépendant. Ɓe ndaara, hinaa fii problème an on min tun, fii problème guinéen on fof, min on ɗoo waɗii e hoore an. Kono si ko sago an, siga ɗum ɗoo hara wattaali. Parce que la femme est sacrée. Rewɓe leydi ndin yo teddine, sonnaaɓe leydi ndin. Kala mo teddinaali sonnaajo leydi, ndi leydi ɗon, ndi waawataa ɓuttude haa aduna on lanna. Haray meɗen tori gouvernement on, yo ɓe tambito muraadu ndun, ɓe suɓindira guɓe e conndi. E haray meɗen tori laamu ngun, yo ɓe wallito en ndu muraadu ɗoo. Ko honɗum waɗi maapini en? Debbo, kamɓe jamaa o fof no anndi, debbo e paykun hino mari droit. Wootanoma droit de l'enfant, hay piyetaake. Debbo piyetaake. Ɓen ɗon fof ko teddinaaɓe e nokkuure. E lanɗo yaɓetaake. Haray ko teddingol ɗum ɗon, tippude e ɗum ɗon, haray yo ɓe wallito en ɗum ɗoo no accira ka leydi men. Si naa ɗum haray maapini en. Ko paykoy ko woni janɗude, tawata ɓe waawatoto tambitaade ka enen janɗuɓe ɓen tambitiɗen fewndo ɗoo. Kono si tawi paykun alaa, sonnaajo alaa, haray no maapini. Haray ko ko ɓee ɗoo maaki on, tigi tigi on, haray menen fus ko men waawi ɗum ɗoo alaa, ko men tun men anndi, e sonnaajo amen o fellaama. Kono men anndi non ɗum ɗon ko fella few. Haray ko laamu ngu, en tout cas sécurité on men tori, yo ɓe wallito en no lumière ko laaɓi heɓoroo e nder muraadu ɗum. Ɓe walla en kadi yurmondiral waɗa, ɗum ɗon heɓoo no accira ka nokkuure men ɗoo. Ko watti ɗon kadi, meɗen weltani presse goo, presse la Guinée o. Si tawii no hara jogiiɓe posteji ka gouvernement ɓe fof yaari wa journaliste ɓe non yaade, puisque meɗen heɗaade informationji ɗi. Leydi ndin yaarayno laawol. Meɗen weltani on, meɗen tori Allah, yo Allah jonnu on polgal, haa wonon presse internationale ɓur, hara ko onon e paysji ɗiya hedditiiɗi, c'est-à-dire hara onon kadi ka yarɗo o hara Guinée no mari succès. Ko ɗum mi, ko ɗum mi.